باين نتعداو l'outil نتاعنا الاخر اللي باش نكملوا نعملوا به ال monitoring نتاع ال TrickBot اللي هو ال Procmon Process Monitor. Donc on va lancer ال Process Monitor نتاعنا. Donc voilà، بدا يعمل في ال processing. اول حاجة نعملها c'est que je commence à lancer mon malware وال Procmon en parallèle قاعد يخدم. Donc باش يكابتي toutes les opérations اللي تصير، اذا كان ثم quelqu'un عمل كتب في fichier، خلق fichier، modifie في fichier، عمل un reg un clé، modifie في clé، supprime clé، énumère clé. Donc هذا الكل قاعد يصير كما قاعدين نشوفوا من اللوطه، ال nombre نتاع les clés اللي قاعدة تزيد. Juste ال Procmon عنده عيب صغير برشا اللي هو très gourmand في ال ressources، معناها توا presque لي ال ressources نتاعي، sachant que ال machine هذه عطيها 8 giga de RAM، ال VM معناها عطيها 8 giga de RAM. Bien sûr انت ماكش باش، انا مانيش باش نعمل balayage لهذا الكل. ديما en général هو عندي toutes des filtres bien déterminés que je l'applique في la plupart des cas. ديما soit نعمل un filtre باسم ال process name. مثلا انا لانسيت ال process نتاعي عنده اسم مثلا trickbot.exe ولا ça dépend شنو هي اسمه ال process اللي لانسيتو. Par exemple انا لانسيتو باسم trickbot.exe. تخليني نشوف، مثلا نجم نعمل filtrage باسم ونقول له include et j'applique. Voilà، جاب لي هاو ال process اللي لانسيتو، هاو شنو يعمل، هاو شنو يقد، هاو شنو كذا. Par exemple في les opérations اللي ديما je m'intéresse ديما les opérations هي، par exemple opérations, voilà، عندي liste نتاع des opérations bien déterminées. اذا كان تعرف اسم l'opération نتاعك direct، par exemple اللي يهمني اللي هو write file. ما حبش يقراها، en tout cas مش مشكلة. Et je l'ajoute. عندي un autre process اللي هو reg set value، اذا كان ajoute une valeur de clé في ال base de registre par exemple et j'applique OK. Voilà، لهنا ها شنو يعمل. Par exemple قال لك خلق ال fichier هذا في C program data، donc اللي هو ال malware هذا. Donc مشي لل base de registre واجوتا حاجات في ال base de registre. Pour le moment ما فماش حاجة كبيره، على خاطر كما قلنا اكثر حاجة هي صارت ال process injection et cetera. Mais خليني ناخذ اسم نجم، par exemple هاوش نعمل. Donc نجي لهنا ناخذ اسم هذا. Donc انا نعرف اسم ال fichier شنو عندي، خاطر ال cas تاعنا صار فيها process injection et cetera. تو نجم مثلا نشوف على svchost نجم، mais خليني نشوف هكا خير. Méthode هذه ديما انا تعجبني خير، c'est que نجي لهنا نقول له file path، ويني file path؟ اليني file path؟ End with. Voilà، donc نجي لهذوما bien sûr et je désactive، je remove، ما عندنا فيش باش يعاونوني. Path end with et je l'ajoute et نقول له OK. Voilà، توا plus ou moins جاب لي اكثر information، جاب لي voilà هاو فين حط في ال current app path. Voilà، زاد جاب لي des valeurs ما كانوش موجودين عندي قبل، معناها كان تلاحظوا لهنا les clés هذم ما كانوش موجودين. Voilà clé واحد اخر. Bon، C program data، c'est bon. نزيد نشوفو ماشي حاجة أخرى ما جابهاش. Voilà، ذي شفناها ال clé. خليني نزيد نمشي أكثر. Voilà، زيد copier في un autre emplacement. Voilà، اللي هو هذا، معناها كما شفنا. من بعد يزيد يعطيني les fichiers de config اللي خلقهم وكل شيء. هذايا juste rapidement زاد كيفاش بال Voilà في ال Explorer، voilà في ال svchost كيما شفنا كيفاش injecter في وسط ال process svchost، واللي حكينا عليها في ال process injections. Juste توا on va voir في ال schéma هذا، في ال chemin هذا. Donc باش نلقاو les fichiers config sont des fichiers cachés، mais les fichiers config نتاعو هما اللي باش تفهم بيهم ال TrickBot كيفاش يخدم. هو كوبا روحه في حاجة اسمها shell database. Voilà لهنا في وسط ال setting، لهنا الحقيقة حاولت اني ن décoder نفهم l'obfuscation هذه، ما نجمتش. لهنا في ال data باش نلقاو des informations. هل les informations هذوما sont des informations chiffrées، codées، et cetera. باش نحاول نطلع منهم le maximum تاع les IOC نتاعي، منهم هما باش نطلع ال config نتاع ال botnet نتاعي. Donc خاطر قلنا اول ما تضربك ال botnet، TrickBot يهبط configuration نتاعو. ال configuration bien sûr كيما قلت باش تكون chiffrée، ونحن on essaie باش نعملوا ال déchiffrement الواحد هذا. Donc نسكر هذا، c'est bon. À propos ال déchiffrement، donc ثم une analyste، فهمتي، يا باكستانيه يا هنديه على ال GitHub، عملت vraiment des outils طيارة على الاخر يسهلوا عليك ال mission تاع ال chiffrement، نتاع déchiffrement نتاع ال TrickBot هذا. عملت على فكرة مش كان ال TrickBot، عملت des reverse engineering وعرفت كيفاش les clés privées publiques اللي يخدم بيهم ال TrickBot وكيفاش يشيفري بيهم les configs نتاعو. Donc كيش قالت عطاتنا un exécutable، قالت لك l'exécutable كي ت exécuter يطلع لك la clé اللي شيفرا بها ال botnet les fichiers config نتاعو. Voilà، هذا هو l'exécutable. ومن بعد عملت deux fichiers باش décoder en utilisant ce clé là اللي هو 5 ال clé AES على حسب ما قريت انا السكريبت تاع ال Python. Fichier AES هو c'est un clé AES. كي تاخذ انت ال clé هذايا، donc تلانسيه على الماكينة نتاعك، تاخذ ال clé هذايا وبال clé هذايا donc باش تنجم انت déchiffrer les configs اللي موجودين عندنا. باهي، توا ندخلوا لل partie config نتاعنا. Donc عندنا هذه ال malware settings اللي قلت ما نجمش نديشيفريها. باهي، عندنا ال partie data. ال partie data هي la partie la plus importante اللي فيها toutes les informations nécessaires. Par exemple هنا اول ما c'est bon، معناها ال malware يكمل اللي خدمته، donc يتيليشارجي لك، يدروبي لك les fichiers هذو. نبداو par exemple باول les fichiers هذا. Exemple ناخذ network DLL. ال network DLL هو يعطيك ال fichier هذا يعطيك des informations على ال network نتاعك، يعطيك des informations على ال network نتاعك، يعطيك مثلا يلانسي des queries كان يشوف كما قلت ال privilèges تاعك شنيا، ويشوف يحاول يعمل des topologies، يعمل enumerating لل AD نتاعك، يشوفك انت شكون هم les administrateurs، les groupes، les objets نتاع ال AD، شكون هم les PC، شكون هم les domain contrôleurs، et cetera. هذه الخدمة نتاع ال fichier هذا. ال fichier اللي تحته هذا pwgrab اسمه ظهر، هذا c'est application stealer. Application stealer هذا مثلا يشوف لك tout ce qui VNC، tout ce qui PuTTY، et cetera، يسرق لك منهم اذا كنت انت مسجل فيهم des clés ولا des mots de passe ولا حاجه، يسرقهم لك. Donc عندي ال inject DLL 64، هذا من اسمه ظاهر c'est tout ce qui banking stealer، tout ce qui financial banking stealer، اي حاجة فيها banking connecté نتلير BNP، Crédit Mutuel اللي هو donc يسرق لك ال credentials نتاعك. فما ال system info 64. System info 64 c'est un outil de reconnaissance. مثلا هو c'est un system information stealer، يعطيك مثلا système des informations تاعك. On dirait انت جيت لهنا مثلا في الوحدة مع par exemple dxdiag ولا، donc يجيب لك les informations على ال système نتاعك، l'affichage، liste système، ال langue، معناها toutes les informations هذوما الكل par exemple، من بعد يبعث لل CNC نتاعو. عندك ال share اللي حكينا عليه. Voilà، عندك MS share وال worm يعمل tout ce qui lateral movement et tout ce qui propagation، يشوفوا ال host كما قلنا، ال domaine، ياخذ لك ال TrickBot loader. bootloader ويشوف est-ce que شكون هم les shares المحلولين ويطيش فيهم ال Trick Bootloader هذا ومن بعد exécuter. فما ال mail searcher، هذايا ال mail searcher قلنا يعمل tout ce qui Outlook، spécialement Outlook، tout ce qui Outlook parser. وفما ال import هذا، tout ce qui browser stealer، يدخل على tout ce qui Internet Explorer، Edge، Firefox، Safari، ويسرق لك منهم les يسرق لك منهم les mots de passe اللي انت مسجلهم عندك، مثلا par exemple Facebook مسجل غادي، تويترز، اللي هو يدخل ويسرقوا. وهذوما bien sûr les configs نتاعو. وكما قلنا كل شيء هذا مثلا تراه chiffré. par exemple يتخيل تقول له ترى حل لي par exemple ال WordPad، bien sûr باش تلقاهم كلهم chiffrés، ما عندك تقرا فيهم. معناها des postes par exemple، هي ترى في ال WordPad اقرا لي، ما تنجمش تقرا حتى حاجه معناها، donc على خاطرهم chiffrés. باهي، تو نجيو ل l'opération de déchiffrement. L'opération de déchiffrement اللي قلنا اول حاجه نعملوها c'est que هي ن exécutيو هاد ال fichier هذايا، ال exécutable. على فكره هو c'est un fichier C++، وانت عندك Borland C++، télécharger و compiler ال programme هذا. بعد ما ت compiler ت exécuter، voilà، يعطيك ال boot key نتاعك. هذايا ال clé اللي مستعملينه في ال chiffrement نتاع les fichiers config. انا ناخذ هال clé هذا نجي نحط par exemple عندي انا لهنا في un bloc-notes، خاطر باش نستعملو برشا ال clé هذا. نعطيكم juste exemple نتاع decoding. وهنا les outils اللي كما قلنا اللي développتهم الاخت شهرزاد، معناها vraiment يعطيها الصحة. هذايا ال compte نتاعها على ال GitHub، خدمة طيارة برشا برشا، donc عاملة pas mal d'analyses et cetera. Donc هنا par exemple انا جبتهم من هنا، لو جبتهم من هنا، جبت من هنا. وانت بعد compiler وعندك cpp هذا، ت compiler وت exécuter باش يطلع لك ال clé بتاعك كيما طلعني احنا. باهي، عندي انا كيما قلت لك. باهي، تخليني ندخل على CMD. OK، je lance mon CMD، نتعدى CD، non، c'est pas chemin هذا. Donc j'essaie باش ن exécuter script تاعي. OK، donc c'est le point python، c'est python.exe. ناخذ ال chemin هذا trickbot config decode، je l'exécute. Quand je l'exécute، bon، ما exécuter juste باش تشوفوا معايا ال help. قال لك voilà، كي comme paramètre data file اللي هو ال data file نتاعنا اللي هو chiffré، وال boot key، ال boot key اللي احنا générيناه، ومن بعد باش تعطيه انت ال output نتاعك. خلينا نبداو des postes par exemple، ناخذ نفس الواحد. Donc لهنا توا نتعدى نزيد moins data file وناخذ data file. اول حاجه ناخذ des postes، من بعد نعطيه moins moins boot key et je colle ال clé اللي انا copiتو من ال fichier C، ومن بعد نقول له moins moins out file، مثلا نسميه des postes moins out.txt. اول fichier ناحية به. هي تخليني نتعدى لل DING. Je répète la même chose mais au lieu post، DING، ونتعدى لل fichier، ما عادش نقول له des postes، باش نقول له DING. Voilà، donc خرجت des postes و DING. تخليني par exemple نقرا des postes شنو فيه. Voilà، c'est bien. Donc نجمت décoder وطلعت هذوما، ce sont les CNC اللي connecté لهم ال TrickBot هذوما. من بعد انا توا عندي des indicateurs compromise، par exemple نجم نطلع هذوم comme étant des indicateurs compromise ب les ports نتاعهم، وهذوما اللي يحكي معاهم 802، 802 هني les ports، يحكي مع des ports 80، يحكي مع 83. خلينا نشوف. D out شنو عطاني؟ DNG. Voilà، هنا voilà، زاد لهنا عطاني fichier config واضحه، رجولية، حاجة طيارة برشا. هنا par exemple يقول لي مثلا لهنا اذا كنت انت مثلا اي واحد باش ياكسيدي لل site هذا مثلا no banking ناناني نانانا. Voilà، كيما حكينا في فك ال schéma هذاك اللي قلنا، مثلا انت عندك ال poste infecté وال navigateur هذايا، هذوما هما les fichiers اللي يصيروا injection في ال navigateur. انا مثلا باعث ال requête نتاعي، باعثها لل site هذا، donc ال requête نتاعي كابتيها TrickBot au niveau de mon navigateur، خاطر mon navigateur compromis. ثم نسمي حتى l'attaque هذه كما ثم man in the middle، man in the cloud، ثم attaque man in the browser. Donc تبعث يكبتي TrickBot ال requête اللي انا بعثها هذه، وال retour، ال réponse اللي باش تجيني ينترسبتها TrickBot ويعديها لهذا. Voilà، يعديها لل serveur هذا. هذا ياخذ هو ال serveur بتاع l'attaquant هذا، ياخذ هو ال réponse اللي انا بعثها له، ومن بعد ما ياخذ هو ال réponse هذيك يعمل عليها ال injection نتاعو ويزيد فيها les balises، يزيد فيها quelques scripts، ومن بعد يعاود يرجع يبعثها لل navigateur، وال navigateur من بعد يعاود يرجع لي réponse. Dans certain temps تحب تتاكد انت ان اللي لاحظته معناها في مش 100%. معناها علاش ما حبيتش نحطها في الفيديو هذه؟ على خاطر مانيش حكاية sûre. Par exemple ساعات تلقى في بنك كي تكونيكت تحط له mot de passe تاعك غلط، يبقى ما يعطيكش message d'erreur، تبدا متاكد معناها راهو فما حاجة ça va pas، فما TrickBot ما يرجعلكش message d'erreur. ساعات مثلا تلقى تاخذ ال code source تاع ال page في système مش infecté، مثلا تلقاها 200 مثلا 400 pages par exemple، كي تمشي في ال système infecté بال TrickBot تلقاها 200 lignes. تدخل على ال code source نتاع ال page par exemple هكا في كي تجي تحسب على ال système infecté و non infecté تلقى différence، ما تلقاهمش هما نفسهم معناها. Bon، هذوما لحد الان مش منهم، على ذلك ما حبيتش نعدي من information ماهيش صحيحه. هذا هو en général ال fichier config، ومن بعد نجم نتبع ونديكريبتي toutes les informations كلهم، puisque عندي ال clé ونجم نديكريبتي tous les fichiers config. هذايا en général ال décryptage نتاع ال configuration encodée نتاع ال TrickBot. Juste انا تو ال système تاعي infecté، باش ناخذ un backup بال Wireshark، باش ناخذ un backup بال Wireshark، ومن بعد on va analyser ce backup là. C'est bon، خذينا capture بال Wireshark. خليني نحل ال capture نتاعي. هذا ال capture نتاع trafic réseau اللي قاعد يصير عندنا، source، destination، et cetera، كيما قاعدين نشوفوا في les fichiers اللي عملنا لهم ال decoding نتاعهم، اللي هما soit des POST ولا DNG ولا ال CNG، اللي هما soit اللي يعملوا data exfiltration ولا DNG اللي هي ال web inject côté server side. وينو شيل؟ خليني نمشي لل data، نمشي لل inject. Voilà، هذوما وقلنا les injections يتعملوا côté navigateur وتصير redirection et cetera، كيما شفنا في ال fichier هذا. Mais لهني شفنا في ال fichier، اسمحني، في ال fichier هذا. Voilà، خليني نشوف l'exfiltration. Voilà، des POST. من بعد ما نعملوا juste une petite analyse les ports، عندي ال port 80، ال port 443. هات خليني نجي côté Wireshark ونقول له par exemple TCP.port double égal 443. Bon، الحقيقة هو côté 443 باش نلقاو أكثرية les fichiers ال champ chiffré، ما تنجمش تطلع منهم بحاجة. أنا juste معني عملت tout un balayage، شفت على ال 443، شفت على les ports اللي موجودين هنا 8082. خلينا ناخذ tcp.port égal 8082. Donc voilà، لهنا عندي voilà des requêtes، des POST requêtes en plain texte. برا خلينا نشوفوا باهي، خلينا ناخذ هذا باش نلقاو فيها. عندنا ال clic droit، voilà، l'adresse اللي هي هذه 170 238 119 87 qui se termine par 87 هذيا. Donc هو يبعث لها في des informations. تخليني نشوف les informations. اللي باش يبعثهم معناها من عنده هو لل IP هذيك على ال port هذاك. شنو هما les informations؟ احنا قلنا c'est un stealer يبعث les informations، يبعثوا وكما قلنا les fichiers اللي les scripts اللي exécutاهم كيما network 64 DLL ولا ال inject DLL ولا ال mail search، ويعمل balayage على ال Outlook ولا تخليني نعمل. voilà voilà voilà، oh là là là، voilà ايش يعمل الاخ هذا. donc كما قلنا فما ي collecter les informations système، خاطر راهو مش كان seulement network، مش seulement un stealer نتاع des malwares، معناها des crédentials bancaires، معناها اللي ما يجرابيش كان les crédentials نتاع كان les banques. قلنا stealer، علاش اختلفوا في التسمية نتاعو؟ الاخر يقول لك network trojan، c'est un trojan banking، الاخر يقول لك لا، c'est un information stealer، الاخر يقول لك لا، يعمل seulement lateral movement، الاخر يقول لك لا لا لا، لا يعمل كان l'injection. non، هو يعملهم الكل. déjà هنا قاعدين نشوفوا عمل خذا copie من les processus qui sont en cours d'exécution الكل. voilà، هذوما les processus اللي قاعدين خذا على système d'information تاعي. voilà، OS 64 et cetera، طلع system directory، طلع كل شيء، lança ipconfig على ال système نتاعي، ipconfig /all، ipconfig عادي معناها، وطلع ال ports اللي عندي شنيا وال loopback. voilà، هذايا فما tunnel وفما كذا، ومن بعد بدا يعمل في ال net view /all، يشوف شكون quels sont les administrateurs، les domaines، كيما قلت لكم معناها شكون هم les domaines، شكون موجودين في ال trust domain et cetera، شكون موجودين في ال groupe، خاطر ديما ي cible ديما ال groupe domaine. مثلا ي cible l'enterprise admin، الناس اللي خدمة على دي تعرف شنو هي les utilisateurs اللي في وسط ال groupe تاع l'enterprise admin، معناها عندهم accès على tous les forêts اللي في وسط l'AD نتاعك. ي cible les domain admin، ي cible les comptes privilèges، les backup operators، les DNS replicator et cetera، يعمل énumération les domaines. bon، هنا bien sûr failed خاطر ما عنديش domaine، مانيش في نخدم في domaine، معناها لهنا نخدمو mode workgroup، donc ي lancer les commandes ما يجي شيء معناها. et voilà، هذا ما معناها les indications of compromise. نجم نجيب نطلع les indications of compromise تاعي، ومن بعد نطلع les fichiers hash تاعي، les fichiers hash تاعي. juste pour information، منين باش تجيب ال malware هذا؟ en fait للعباد اللي تحب tester، عندك ال Malware Traffic Analysis، site طيارة على الاخر الحقيقه، معناها من اقوى les sites، يهبطوا فيه كل شيء، يهبطوا فيهم les malwares juste باش ت analyser كل شيء. bien sûr كالفازة تاع التفوريخ كي تهبط malware وتبدل extension، تبدل image ومدري شنيا ومدري شنيا، ولا تفوسكي وتبعث صاحبك وت infecter ال machine تاعو، بلي هذه حكاية فرق. معناها juste لهنا pour aspect نتاع éducation، les Emotet، tous les malwares معناها تنجم تهبطهم وت analyser هم، يعطيك les indications compromise، يعطيك حتى ال fichier EML، معناها ال mail اللي جاي وال mail de phishing اللي جاي. donc تنجم تاخذ هذوما وتنجم حتى ت lancer un MD5 على les fichiers اللي télécharger هم لي ال malware على ال machine نتاعي. نجم نجي هنا MD5 ولا SHA، ça dépend. الى هنا، voilà، AppData، roaming، هنا نجم نجي هذوما الكلهم نحطهم في ال SHA ولا ال MD5 وطلع ال hash نتاعهم، وعندي les IP هذوما، ونمشي نعمل في ال SIEM نتاعي soit une recette ونقول اذا كان فما communication in out مع les IP هذوما، je déclenche une alerte، ولا نجم في وسط policy ال EDR نتاعي. كل واحد عنده ال façon اللي يحب يخدم بها ال prévention وال confinement نتاعو. juste هنا وفات ال partie نتاع ال TrickBot. ان شاء الله ما نكونش رزنت عليكم، ان شاء الله تكونوا فهمتوا حتى 2 3% ال mode de fonctionnement نتاع ال site هذا. Partager les vidéos هذا، ان شاء الله مازال ونشوفوكم في d'autres malwares، Emotet، Ryuk ransomware، الله اعلم شنو باش مازال باش يهبط. juste معناها كلمة حبيت نقولها، كنت نجم نعمل les vidéos هذا سواء بال français ولا بال anglais، ونجم نهبطهم في Udemy وناخذ عليهم فلوس ولا حاجة. يعني شوف ال contenu العربي وال contenu التونسي خاصة، معناها ما فماش عباد تحكي على الحكايات هذا، sachant فما برشا عباد تخدم ما شاء الله عليها معناها، mais ما يحبوا يكشفوا l'information، ما يحبوش خلي نيتنا تكون باهية، ما عندهمش وقت ولا حاجة. إذا كان عجبكم الفيديو ما فيها باس تخلوا لي les avis نتاعكم، les critiques نتاعكم. كل واحد ينجم يعطيني les critiques، bien sûr à part les critiques نكزر برشا برشا في الحديث. ان شاء الله تكون l'information وصلت. يعطيكم الصحة، السلام عليكم.